Samain, Halloween, gwell an anaon, evit misvez gwell ar evaro, evo laket ar gaoz war ar zombiet, ar zunerien gwad, an tas mantet, me pas epken. Ur beau chat d'an evelau a vo kiniget dior evit misere, liamet gant gwelioù ar evaro, pe gant istor hor bro. Fulup l'an uzel a ginnig dior un dastuma d'an evelau ar c'hoarvez e breiz adalek ar gren amzer betek an amzer a vremañ. Aour ar geltet da skouer. A zo un enklask polis gant un numismat da eul pechou aour engelt kavet gant maltouterien. A wenet e an dan evelman, gant istor an diskouezadek keltiek ba mir di breiz e raon. Da at kavout baz al leor mal a chap embannet gant al liam. Te pot mapke al evene, e neus skrivet kontadennoù Halloween, eiz da len evit an deskardet hag arre yaouank. Istuerioù tasmanchou, citrouiez o nijal, manerioù kour, pe traoù aral evit bezañ spontet da vare gwelioù ar re varo. Kontadennoù misere embannet gant ar goulou gwen. Tidwar al re neus embannet un dibab d'an evelou ber, diouiezek, beskrivet vid ur genstrivadek da vare miziad ar brezonek. Ser d'an evel, awenet gant un dresadenn savet gant denez prijan. Un dibab d'an evelou ber embannet gant tidwar al re e daouvil un varnugen. Ha, digouste al levrik. No peus kemet tremen bat tidwar al re, hag evo roet unan da bepini ar c'houleno. Ivar, chete ur strolad dibar. Marsen o peus bet tro d'ur lavet ba sonadegao dija, a chete o fladen neue ar ruvet. Ur mesklaj etre kan un gounel, rok a sonerer ur bed. Jet o fladenji e reler beajain en ur chilaou d'ur kan eloan ur sauce, chemen a Coraline ar tonioù en gounel. Ur bladen broduet jet paker prod a de gaout ar kobrer a dal ur rouer a vezinoal. Tristeo implijidi zombilenium da didui mapden. Bevezer, pismeger, emgarour. Betek mateuio controler en normosurente, c'hoant gantan seri an dachen c'hoarioù. Rener an dachen, ur zuner gwad, a ranko dantan anean evit gwarezi ezi. Transformé de eusvil, disparti de zever, stanket en dachen et teud avean trist dezro. Penaos en em zifrito e touez an an var vidi, ur film da vedet gant ar fammi a dalek dek vloaz, da vedet a dalek vakañsoù an olzent war brezo eb. O pujale o deus bet prijadur ar brezo eb ket ranchetan ar eus du, war eo mat ar miltam lezerenek ar eus du a zo det ermez tregontam avet en em doueman dor a len a deskain en ur wari. Ad kavidion adal an unan ar nugen avis Gwell Mitchell ar lerien bannou yol. Armizman e kinigom deor ur podcast neve deus Ouest France. Breiziz er Canada, kiniget gant Azilis Potser. Er podcastman e vo rouet ar goz da familloù bet da vo Canada goude an eil brezal bed. Eulian a raio ent an divroidize a go diskenidi. Penaos o deus bevet en ur vro lies evenadurel evel bro Canada, atrus kaset oz evenadur duze. Setu un tamm va. Hervé Conan. Vel just eo a kri kuita de vro, hag pat blavezioù hag a zo ken bremañ. Ne disanjom kamet apez a dremene vro amañ heuil a reom an treo, derc'hel a reom da glask lakad ar yez da vorno a-raok. Miz inoal, miz un dilojtan,
Revao hag laradeno. Et ya, pe avait tidouar alre d'un nebetan pendé de juir et vos canigues jetés, wari une tam spéciale. Murder Party, evegret hag un nabadense et soznek flour. Dollar et deux et vos red d'or gobir une enclar avec kaout piv en deus laret Léa Rivoker. Ima red d'or la cadeau en enirok hag evo d'or sadorn arnugen balan devant. A trawaral a edermiz ba bronalre a drudjare d'or fecht bronalre gwilbemde. Mais manor ba brogenet, perso possible et l'air casso puljalé de robir une drovalé ébréonec l'an rimadelov cocheté les neven de ninan arnugen. Pe monet de lien ur stage riva j'ai trolla d'or frobagand dendri poire pimp à serre arnugen ba plouguerné. Perroir monet de velet ur perroiri cocheti chemper den daou arnugen cassette de ben jet trolat kalak. L'an a drau avec chom ba breton à edermiz.